Rubber plantation pending. APL to BPL card pending. PMAY house pending. Hambai maro, tamo hwnkhe chwng tini 25 tarik February 2022, chwng oro tini bon dagoka 24 ghonta ni bagwi sara Tripura o no. Abo haino, abo hai khe no chwng tini chini oro chwng Hejamara bologo tini o subuk wngkha kuwa chungmani area o, tinta mukha o chwng tabuk achuklai tonglaio. Hinkhe o achukmani bisingo chwng tabuk jora chwng tamo wngkha, tabuk chini dabi no chwng sana thakai chini dabi to already oro bo swijak tongo, tabuk chwng oro chwng apni chwng nuk tongna. Ebare chwng je 25 bosor, 28 bosor lagatok chwng je wngkha chini dabi no sorkar rwnani gosimani. O sorkar rok tabuk bo chwng bai wngkha tin bar chini alochona khaikha, alochona khaima bai chwng no borok rinai hinwi sakha. Rinai hinwi sama bising phano borok chwngno riya. Just chwng ar lama kasukha, ophor borok chwngno rinai rinai hinwi sao. Kintu oboni pore hwnkhe borok chwngno riya. Abo ai ereng ereng thwngma hai khe toni rwo. Oboni bagwino chwng tei amtwi khe tongliya. Chini no puila chwngno 20,000 nok rwnai hinwi sorkar sakha. 10,000 rubber rwnai hinwi sakha. Hwnkhe o rubber rok tei bibhinno tongo, power tiller, musuk, omok tongo, kwbangma tongo tongo. Kintu abo tabuk jora rijakya. Hwnkhe tangwi rijakya chwng abono tino tini bon. Chini borok agi o chwng 10,000 tongmani. Jodi 25 bochor pore hwnkhe chini abo 20,000 wngwi thango. Tamhinba bini kaijak kai bwsa bwtwi phaio, obo phaio. Hwnkhe bini nok huk kwrwi, buma buphani nok huk kwrwi khe bwsani borok tongnai ba. Am bagwi chwng charta ko category twi chwng wngkha narwkha, hwnkhe o narwkmano chini oro tongo, cylinder accept, non accept, kola khetro hwnkhe tei chwngno mai mui songcha rwnai oborok, oborok twi chwng tak andolon khai tongo. O sara Tripura o norokni koita atwi tini o road block khaijagwi tong, koita jaga rok no? Chini to chwng to 40 ta block no road block khainani salaijak, wngjak, abo pore chwng tak je khor mama to prai jaga no tabuk jora to achukjak khenao, Khowai o chini yang Podobili block o to kwrwi, Podobili borok ni chini o Hejamara block khaikha, tei yang o Pupar, Pupar o tongo, nini yang o Mongya kami tongo, Telemura yang o tongo, abo hai rok ta sara Tripura o no tongo abo. Je tini to road block khaimani karon hoilo, chwngno thanai 2021 o chwng Bormora o kasulaikha, aroni bising kasuma bisingo montri rok chwngno sotto rikha. Nokni je demand tongmani, a demand no rwnai norok withdrawal khaina hadi, nokni je road block khaimani. Hwnkhe abo o demand no borok tini bo riya kho, taksuk jora chwng maya kho je chwng tabuk hoirani wng tongo je chini demand no twiwi o je demand no maya wngwi no chwng tabuk bo tini suk jora 25 tarik a siddhanto o twi phaio chwng tawaisa road oborot khainani bagwi. Nwng demand o tamo tamo bisi tong, mane tamo manthai chini Tiprasa hamkrai ni bagwi tamo tamo nwng demand o khobjak? Chini Tiprasa ni manthai to chini o jaga o je chukti o kaisa tongo, inner line permit, inner line permit, all Tripura, ebong bidesi bitoron, ebong te tongo oro o chwng je returning bill phaimani pore sorkar rok sotto rijak tongo je norok phirok phaikha hwnkha khe, sababik jibone phirok phaikha hwnkha khe norokno nok rinai, bagan rinai, bibhinno sujog subida rinai, je ha rinai, aborok sajak, a bagwino chwng abono tabuk bo maya kho, o karone no chwng tini oborot ni baddo. Norok bwswk jora mane jodi o salni bisingo phano manya hwnkhe norok kunu government rok norok bai kok saya hwnkhe norok tamo bwskangni o tamo nahanani bagwi tamo uansukmung tong? Bwskangni wngkha o to uansukmung hwnkhe chwngni je high level tongo, high level o je siddhanto mutabek chwng aboni siddhanto mutabek no chwng abo khlaijaknai ta. Norok tini phungni simi, koitani simi achuk kha oro o? Chwng to koitani simi bolte chwng je chini horni simi no, horni simi phano chini je karjokori hwnkhe 7 to 7, 24 ghonta, a bisingtwi 7ta ni hwnkhe chini karjokori purno chwng khlai kha ta. Hwnkhe teibo norok kasunai 24 ghonta no? Tabuk to chwng je chini message sokpaiya sak, je chini message sokpaiya sak chwng kasunani chwng baddo. Dara nini bumung khe? Noni Debbarma.